Peukara spanduk nyoe nyang hana Nyang hana peuék kon lôn. Nyang hana peuék kon lôn. Geubeudôh Teungku Jamawi geujok bak Panglima. Panglima Sigli. Nah, mabang ku watée nyan, nyoe hana tapeuék. Batok nyoe tagok. Ya, pangasahan na geujak, tapi geupeugah hana geujak watée nyan supaya bék jiteupeue. Pangasahan saboh meurumpok ngon lôn. Kata kali je tapeugah kan? Saboh komando, poh lhée meurumpok ngon lôn. Dikawal oleh aparat negara, icok gobnyan iba bak posko. Sapa ngon lôn? Kamoe brat that rintangan malam nyan. Kon pura-pura. Nampak saboh komando jikawal, jipak lam moto jih, pang keu lôn. Kita nyang pang komando, beudôh pang komando geuikuti, jiikuti lé awaknyan. Dudoe troh Malembeng rab saboh. Ya. Ama Lembeng jipeuleumah poto seubeutôi jih hanjeuet kujak ilôn. Aneuk miet ku mutah-mutah hai. Mual-mual. Ipeuleumah video bak lôn ikeu lawai nyoe. Nyang ban kamoe di nanggroe. Ka hameutem kawan ni. Tapi meunyoe ureueng droeneuh luwa nanggroe, sang hana jeuet ata nyan. Jinoe meunyoe na beutôi-beutôi ureueng droeneuh peubuet peujuangan, 2024 jak peunyata droe bak Gunong Halimon. Soe neujeuet woe? Pu Yusra Habib sibarang kata, ci peunyata keulayi lé. Nyan baru mantap. Baru taseutôt. Soe wali? Betul. Memang wali nyang na tatusoe pih. Leubeh meuruh mana ni lom. Generasi penerus sangat peureulée. Hanya takorbankan dia. Jadi betul kan perkara. Lanjut. Teungku Syeki, assalamualaikum. Tamong. Pak Tok, jilong peugah haba bacut. Peukara generasi nyoe teukiban Teungku Ho, Teungku Zia. Jadi bacut nyoe ilôn galak peugah haba meusaji kan. Bék emosi. Jadi peukara, tapi droeneuh peugah haba Teungku Al Hanif kan, mulôn tuan, tapi dua awé peunoh lam bungong. Lôn hana emosi, lôn meunoe droe ku. Hana siap gerak hormat pak, nyai cok nanggroe-nanggroe ni gom, nyai lagée droeneuh peugah haba. Han jalan diplomasi. Jadi kan, ya, beumeunan, ilôn hana peureulée. Ya, diplomasi, urat takue beutarek, mata beuteuset. Baru na diplomasi luwa. Kami suez, kami di Aceh, suez ingin merdeka, hana suez-suez na. Nyang peureulée jih beuraya urat takue bagi bak lôn hana pun lakée raya urat takue. Nyang ka beuraya di bèk mulu-mulu dua awé kamoe ka peunoh lam bungong. Raya that prang naik atan tiro. Tapi lagée nyoe kejadian. Neudeungoe lé lôn peugah. Lôn ureueng keunong peungeuet. Si pangatu lagée droeneuh hana beda, cuman na peungeuet hai neuteundeuk droeneuh luwa nanggroe. Payah neujak luwa nanggroe, kamoe ék meutheun. Teundeuk di kamoe, ilôn 10 boh aneuk. Droeneuh padum boh aneuk ka ék neuteundeuk. Dijajah lé bansa droe teuh. Ilôn 10 boh. Neudeungoe lé. Jadi hana teumeu peugah haba lagée meunoe, keu lôn deungoe droeneuh peugah mantong. Bak peugah haba Syeki mantong. Hana nyambung teuh dak peugah haba ngon droeneuh. Nyoe peukara aneuk syuhada. Jadi aneuk syuhada nyoe kon teuk nyoe Teungku Ziah na saksi lah. Jadi aneuk syuhada nyan watée lôn woe 2009, watée nyan meurumpok di tingkat cerita. Meurumpok beuradak beutôi? Na meurumpok droe ngon beuradak? Beuradak nyan beuradak. Kan teungoh lôn peugah nyoe, nyan jipeuthom beuradak droeneuh. Hana payah jaweueb mantong. Meurumpok ngon beuradak, na jipeuthom kayée beuradak droeneuh. Hana nyan beuradak cai. Ah, deungoe lôn peugah peukara. Lôn ureueng rakan Abu Radak lôn. Neudeungoe lôn peugah. Peukara Abu Radak, lôn geuundang lé Bang Wan Araka. Geuyue preh bak simpang Mamplam, nyoe deungoe lôn ceurita. Gatong dua ngon soe na sidroe teuk ka tuwoe lôn ngon Honda Trend. Berarti ék keudeh, trok keudeh, paih watée seumayang asa. Lôn peugah Bang Wan lôn seumayang asa, lé kalon seumayang asa. Lé seumayang asa, tingkat ceurita kheun Abu Radak, peue kheun Bang Wan, na Abu pat likot. Abu teuh Abu, neujak likot. Neujak Abu Radak. Pat meurumpok lôn Abu Radak awai bak LP Lhokseumawe. Sigohlom nyang geuplueng dari tahanan. Jadi, duek teuk bak saboh rumoh teuk, kon bak rumoh phon meurumpok, jak bak rumoh laén, pajoh khauri inan. Awaknyan seumayang Maghrib saban-saban, Abu, arwah, meulakée bluah kubu, gobnyan imum. Tingkat ceurita lheueh khauri, meucukot lah peukara-peukara peujuangan. Lôn tanyong ilôn Bang Wan. Bang Wan nyoe soe luwa? Arti jih hai soe ulée lah, soe nyang peue kheun, beubahasa teuntra, bak soe teurimong peurintah lah mungken lagée nyan. Jadi, tingkat ceurita geujaweueb lé Bang Wan, Bang Wan mantong na geuh. Na kheueh Teungku Utoe. Nyoe tapeugah ata ka lheueh jih tapeugah lah, hana bahaya keu gob. Jadi lôn peugah lôn, meuseu lôn dan Sileh hana setuju ngon beudé. Jadi jeuet tacok merdeka deungon secara hana kekerasan. Meuseu pih mang na ata nyan leubeh göt. Cok gumok-gumok, cok plastik tanom. Nyan lôn peugah lôn. Nyan saran kan. Karena keadaan. Peukara patéh han patéh urusan gobnyan. Ha. Jadi lam peukara nyan lagée nyan. Jadi watée geutreun dudoe, na beudé-beudé nyang tadeungoe bak, peue kheun, bak media, ha, takalon pih hana kan. Jadi na saksi mantong, na saksi. Pakon hai tapeugah aju memang ka hajai, tapi na sebab sehingga diberondong ureuëng nyan, nyan na sebab. Beutôi. Jadi mana geumoe keubah saboh teumpat kan peusom di. Tapi syahid. Hai lôn peugah karena keadaan uroe nyoe meusti tameu'en beudé habéh deungon ka takalon karena awai di Minimi na laén lom keujadian di peue kheun, daerah peue kheun daerah Sigli nyang peunan di nyang payah peuplueng Malaya dudoe sidroe. Jadi ka takalon keadaan uroe nyoe nyang meusti tameu'en beudé, hai nyoe lôn pike lah, tapi leubeh teupeu droe memang droe bideueng droe dan droe di dalam. Lôn sahabat karib. Lôn sahabat karib. Pulang lah kan. Lôn peuplueng gobnyan dari penjara nyoe kupeugah bak droe. Lôn sahabat karib. Lôn ureuëng kota Lhokseumawe. Ya. Angkeu lôn meurumpok nyan watée nyan bék na salah, kepala LP nyan, awak Padang pu na di Pak pu kan. Pak Elis. Sampai lôn dom malam nyan simalam inan, jok péng 100 ribée, jak bloe bu awak jaga nyan, dom hinan lah peugah abang Abu. Lheueh masa 7 buleuen teuk leubeh kureueng, lôn deungoe ka geuplueng. Hai lôn hana treb di Aceh deungon. Nyang keu woe 2019. Nyang keu lagée nyan, nyang geupaksa lé Bang Wan meurumpok. Seubeutôi jih lheueh tujoh meurumpok, karena nyang memang watée Malaya ka geupeugah peukara-peukara ngon beudé kan. Hai bak-bak, peue kheun bak-bak grup lheueh grup pu kan. Nah, jadi watée nyan na Arkhan kan. Na Arkhan, jikreueh lah. Ga peureulée, tapi meuseu keadaan uroe nyoe lôn pike lôn, sang hana cocok lah, tapi nyan teupulang ureuëng droe memang bideueng droe nyan kan. Sabab hana tateupat meusom, hana teuntée soe tem peusom, hana taturi. Meuseu beureuka mangat ju, nyang bajée gob nyan sit gob ju. Meuseu uroe nyoe cukup jai enteuk di dalam. Jadi dengan sebab nyan lôn sarankan adik. Ada nyang peureulée, beudé keubah peureulée. Teuma kon masa jinoe bah lôn. Peuet go, lhée go, lhée peuet go lôn peugah. Sampai watée nyan, hai tapeugah ju kan, karena memang saban dah teupeu, Amru na peuék saboh status bak Facebook. Dan lôn na lôn balah melalui saboh video rekaman lôn peuék bak YouTube supaya bék gadôh watée nyan. Ha, lôn jeuet beusumpah dan na saksi watée lôn jak nyan mantong na sidroe geuudeb, ha, salah sidroe jih Bang Wan, dan ngon inong Bang Wan na hubungan watée bambai drop nyan. Hai meuripée-ripée lah watée nyan na péng baju sapo kan, peugah urusan sehingga jih geumeureumpok lah ngon Bang Wan watée nyan. Mengaku hana mampu, tanyong bak ureuëng inong Bang Wan. Ngon Kuala ni, talanjut Teungku Syeki, pih ka trép keupeh rata jeuem. Nyoe, bacut nyoe, Teungku Patok kan, jih bék salah paham. Lôn demi Allah, ya kan, meuseu memang lôn na lôn peujok nyan lagée status, peue kheun Pang Amru, nyan lôn hana lôn mengaku mak lôn bila peureulée. Ya, atawa lôn kon agama Islam. Lôn na seumayang siuroe limong go, insya Allah. Jadi nyan hana nyan. Memang sistem peue kheun, poh karakter nyoe, nyoe na bak musoh, kata nyang biasa jih. Kon droe maksud nyoe, beumeutuwah lôn hana lôn niet bacut keu droe nyan hana. Nyan teuseurah bak droeneuh Kuala ni. Tapi makna neuyue boh gumok neuyue keubah, makna peusom bahasa Aceh. Lôn, maksud lôn, teungoh keuadaan uroe nyoe, meuseu nyan tangui, hai jalan, han jalan. Boh gumok nyan lôn, teuma tambah geusom, kon, sama kon deungon nyan gak som, dah hana geusom pih nyan, malah nyoe tapeugah laju, malah ngon ata nyan teupeungaruh Abu sayang that peugah meurampok. Nyoe tapeugah lagée na. Nyoe ka abéh beuh, ka lôn tôp. Ka abéh teuh peugah. Jadi lôn laén jih sagai Teungku Al-Hanif, droeneuh meureumpok dua, neuyue boh gumok, neuyue keubah. Boh gumok tambah yue keubah. Sama deungon yue peusom. Uroe nyoe tangui ata nyan, uroe nyoe tangui ata nyan han jalan. Karena keadaan uroe nyoe, uroe nyoe, yue peusom uroe nyoe. Putra tugaih droeneuh hana geusom, hana geusom. Saran lôn, lôn yue som hana geusom. Hana yue keubah, hana yue peusom. Keubah ngon peusom mantap. Kemudian, 4 buleuen kemudian baru ureuëng nyan idrop dengan sebab, ya, dengan sebab. Nyoe lôn peugah sebab. Hai droeneuh uroe nyoe na yue keubah. Keupeue nyan saran, lagée lôn peugah saran, lagée droeneuh kheun saran bunoe. Nyoe saran ureuëng droe meusaboh. Mam hana tem meusaboh neupoh lôn. Tapi ada ni, ada ni kejadian. Ada Abu. Hai nyang keujadian nyan kan ngon beudé, na beudé-beudé kan na meuto. Nyep. Jadi enan mantong. Tamong Syeki, lanjut. Ah, ya. Nyoe bacut peukara aneuk syuhada Pang Atuk. Peukara aneuk syuhada. Jadi na tapeugah saboh grup, watée nyan, peue kheun, Peugah haba lah untuk kiban peue-peue mantong nyang jeuet peulaku luwa ngon dalam. Pakon putôh hubungan dudoe nyan, teumasok ngon Yulis, aneuk Teungku Said almarhum dan meulakée beuluha kubu. Keuneulheueh hana lé aktif ngon aneuk syuhada, arti jih aneuk syuhada han tem tamong lé, teupeugah training of trainer. Arti jih peurunoe meurunoe. Nyang keuh lheueh jak u Banda watée nyan, hai hubungan secara pribadi teutap na ngon Yulis kan? Ngon Yulis, ngon soe lom, na padub-padub droe, teumasok nyang di Lhok soe nan sidroe. Mangat na ngon dua lôn, tapi na kontak lah. Meunan cit peukara hubungan diplomasi, nyan Teungku Diah salah sidroe nyoe saksi udeb, gobnyan pernah tapeukonek langsung ngon peue kheun ngon badan internasional watée nyan. Dan nyang daftar jeuet keu sibagoe, peue kheun, jeuet keu sibagoe ureuëng peusampoe peukara dari dalam nanggroe. Dan na sidroe teuk ureuëng dari Lhok cit, ureuëng daerah tanyoe, Anwar kon Bang Wan nyoe, kon Teungku Wan nyoe, gobnyan geumeurupa-pa nyoe Unisam lé. Jadi hana gét jaringan. Jadi lhée droe teumasok Teungku Adhar pernah tadaftar watée nyan. Jadi, nyang salah ka jeuet keu bék kheun-kheun, malah harôh tapeubeutôi. Nyang beutôi ureuëng peubuet ka jeuet keu dawa. Walaupun hana jipeusalah, kadang jeuet keu dawa. Curiga, fitnah. Nyoe keuh saboh situasi nyang terburuk lôn peugah sabe nyang keu lam MRO sejak na Aceh. Sejak na Aceh. Jadi, watée tadeungoe, padahai tujuan mandum göt. Karena tatem meugadang sampai beungoh. Tiep malam lom. Nyang peubloe Aceh hana lé beugadang, bak nikmat keudroe, bak hotel, bak rumoh mewah. Nyoe nyang teujadi. Nyang peubloe beudé, hana payah lakée lé bak awaknyan, péng cok keu awaknyan, lakée bak ureuëng laén. Nyang peubloe teuntra, uroe nyoe teuntra nyang karu-karu sama-sama teuntra. Nyoe kondisi nyang terpuruk uroe nyoe. Nyang peubloe bendera aman-aman, tinggai bak rumoh geudong meueuforia. Nyoe nyang sangat pedih tabayangkan teujadi uroe nyoe. Padahai geutanyoe nyang aktif nyoe rak geusalah payah tapeubeutôi. Jadi nyan persoalan nyoe keuh nyang membuat geutanyoe uroe nyoe sampai ka 18 thon hana lé bergerak perjuangan nyoe. Disebabkan nyang salah bah salah laju, hanjeuet kheun-kheun. Peukong teuk, karena nyang beutôi dah dianggap. Ha, uroe nyoe nyang beutôi tacuriga, tafitnah, tapeugah nyoe, tapeugah jih. Nyang ka jeulaih-jeulaih ureuëng meunari-nari ateueh penderitaan bansa Aceh, penderitaan bansa, hana jeuet. Jadi nyoe kondisi nyoe keuh uroe nyoe, geutanyoe harôh tamulai lom dari awai. Malée taseurang lé ureuëng droe teuh. Malée lôn tanyong ka kuseudeh ku neugara keudroe na. Rhot mata ku kudeungoe keu. Oh, ma, meunyoe deungoe lé gob kiban lé. Nyoe kuba keucewa ku malam nyoe kira. Nyoe ka beungéh keucewa. Bah, keuman cara tanyoe na masalah jih telepon likot meunan, leubeh göt bak lôn. Lôn kudeungoe meudeuka ju kan, keuneuk kuék sigoe tanyoe kan, keuneuk peugah nyoe bak tu nyoe lakée ma lom atok bah. Nyoe lôn hana beungéh keudroe neuh kan, leubeh göt singoh bék lé teujadi lagée nyoe lé tapeugah ba. Bah, nyoe keuman cara tapike nyoe kan. Ureuëng Aceh nyoe keuban cara beuna teumpat keureuja, nyoe nyang tabahas nyoe lagak bak lôn. Nyang penting tanyoe beusapeue kheun atu. Nyang beusama-sama tapike keu Aceh, keuban cara ureuëng Aceh beuna teumpat keureuja keu meunan. Teungku Al Hanif, mungkin Teungku Amri lôn bunoe lancang, lôn bunoe Teungku Al Hanif, mulai malam nyoe, mungkin lôn kadang teuk abéh umu, nyoe lakée meuáh dari ujong gaki nyang ka u likot, u likot tatôb buku nyoe ukeue pakriban. Lôn lakée meuáh dari ujong ôk keu ujong gaki, 10 jaroe ateueh ulée, meunyoe na rit-rit lôn nyang gasa, nyoe lakée meuáh dari Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan, Bapak. Kru semangat.